Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Dawa malipot-lipot, masabaw-sabaw ang panahon dahil kan bagyong udit. Talagang nauudit na, padi. Baga na ngunyan na aldaw, posibleng landfall na padi, ano? Sa parte kan Visaya and Mindanao. Mga radyo po kita na isalbar man kita. Ang nasyon kan Pilipinas. Sarapado ni Udit. Na nauudit ng igo. Maringani kita sa Camarines Orpadita. Napapayungan lang sa Typhoon Signal number 1. Kasi naniba pang pagtaraid ng probinsya. Sa lado technical, ang sakuyang partner digdi. Si paring Charlie Binaobra. Sa information, Jimmy Guanzon. Sa opisina, si Madam Kayla Ligacion Valdez. Nasigisan ang gayon. Transmitter site, Joanner Divilla and si Aldrina Orlanda. Ang satuyang maskuladong PSG. Baad maka-ulay taman, maka-iba-iba sa programa si Councilor Hill Villarreal. Kan Gowa Camarinesor, ma-update man lamang ang kamugtakan sa party kan partido area. Mga tugang lit a spray for Surigao. Category number ni pare 5 soccer typhoon. Pwedeng maglamasa ang kusog kang duros na abuton sa 300 km per hora. Grabe ha. Di pa nga tamang po sinda na makaligtas. Yan kaya naagiyan sa kaya ng babagsakan. Kan mata. Kan bagyo. Sa pinaluwas bagang tropical cyclone na bulletin number 9, typhoon na Udit, issued at 8 a.m. December 16, 2021. Hali sa Department of Science and Technology, Philippine Atmospheric Geophysical and Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA. Number 9 na ini pare Audit undergoes rapid intensification as it continues to approach the vicinity of Dinagat Islands and Surigao.
Bocas Grande Islands. Location of center, yan. Ha? The center of the eye of Typhoon Odette was estimated based on all available data, including those from Hinatuan Depth radar at 265 km per hour east of Surigao City, Surigao del Norte, 9.6 degrees north, 127.9 degrees east. Intensify maximum sustained winds of 165 kilometers per hour near the center, gustiness up to 205 kilometers per hour. Ay talagang makusog pa di. And central pressure of 950 hour per present movement. Westward at 25 km per hour. Extent of tropical cyclone winds. Strong winds or higher extend outwards up to 400 km from the center. Isus Maria Joseph, pangaji kita mga tugang. Ang typhoon signal number 3, nakabandera ko niyan sa Partikan Bisaya, Southern Leyte, the southern portion of Leyte, Bohol, the central and southern portion of Cebu, including Camotes Islands. Sa Mindanao, Dinagat Island, Surigao del Norte, the northern portion of Agusan del Norte, the northern portion of Surigao del Sur. Ayan. Sa typhoon signal number 2, ang Partikan Sorsogon, Masbate, including Burias and Ticao Islands, Cuyo Islands, Cagayan Silio Islands, the southern portion of Oriental Mindoro, including Romblon. Tapos ining parte Mangkan Luzon yan, sa Partikan Bisaya, Northern Samar, Eastern Samar, Samar Biliran, the rest of Leyte, the rest of Cebu, including Bantayan Islands, Negros Oriental, Negros Occidental, Sigihor, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, and Aklan. Sa Partikan Mindanao, ang typhoon signal number 2, nababandirahan the rest of Surigao del Sur, the rest of Agusan del Norte, Agusan del Sur, the northern portion of Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, the northern portion of Misamis Occidental, extreme northern portion of Zamboanga del Norte. Sa iraron po kan signal number 1, strong winds prevailing or expected within 36 hours sa Partikan Luzon. Typhoon signal po ang Partikan Probinsya kang Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, Marinduque, the southern portion of Quezon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Mainland Palawan, including Balabac, Calamian, and Kalayaan Islands. Sa Partikan ini pong Mindanao, tauda sa Partikan Bisaya, sa Partikan Mindanao, ang mga typhoon signal number 1, ang northern portion of Davao Oriental, northern portion of Davao de Oro, northern portion of Davao del Norte, the rest of Misamis Occidental, the rest of Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, the northern portion of Zamboanga del Norte, the northern portion of Zamboanga del Sur, northern portion of Zamboanga, Sibugay. So ang number 2, under typhoon signal number 2 sa part of Luzon, mga tugang, Utrongco, Sorsogon, Masbate, including Burias and Ticao Islands. Ayan na. And southern portion of Oriental Mindoro and Romblon. Kita po ang Camarines Sur, kabali kita sa typhoon signal number 1, ang Albay, Sorsogon, Partikan Camarines Norte, Catanduanes, Marinduque, the southern portion of Quezon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Mainland, Palawan, including Balabac, Calamian, and Kalayaan Islands. Okay?
So mga radyo po kita, maging si Gubmix Villafuerte mga tugang, kansaro pang aldaw, nagpaluwas na ning memorandum, dahil po nga ni, kita po baga, kaya ay pigparauran. Samantalang pigparauran kita, nakamati na kita ning pagparabagunas ning uran, kaya sa iya pong memorandum na ipinaluwas, no sailing policy, kabali na po dyan. So dahil pag laod ka na mga parasira sa radit na bangka, delikado po. Sobrang makusog ang alon, darakulang alon. Dangan preemptive evacuation sa mga pamilya, naka-register sa mga high-risk areas, landslide-prone areas, in flood-prone areas, na apektado po kan pagparauran. Ngunyan lang nagpropundang pag-uran digdi sa partikan na sa tuyang syudad, paring Tiano, ha? Kaya po, pinapagiramdam kita ni Gubmix na Disyembre 11, sa irarom na kita, ibinugtak na kita sa red alert status. Kaya, implementado, striktong ini-implementar ang no sailing policy, pati ang mga stranded ngunyan pading mga pasahero. Ha? So mga matransbordo, mga stranded passenger ngunyan padi garo, dakol na. Sa mga port, sa partikan na Sorsogon guide pa di, ano? Part of Albay, ano, ha? And part of Camarines Sur. So, dahil po kayan, pinapagiramdam asin inalertuman ang nagabos na mga alkalde sa enterong probinsya ng Camarines Sur na mapagbantay sa bali 24 oras na ang sa tuyang mga kahimanwa maging ligtas na daiman na matirisan in mga daga, lalo na itong mga naka-iristar sa mga landslide area, saka ito pong mga flood-prone areas na mga binabahang mga lugar sa laog kan na probinsya, kan Camarines Sur. Ang mga municipal disaster, city disaster, dapat alertado po kita sa pag-evacuar, sa preemptive evacuation kan sa tuya pong mga kababayan, mga pamilyang naka-register sa mga delikadong mga lugar para maging zero casualties po kita dahil po kan typhoon na udit, ining udit na ini, nauudit na talaga. Garo lalamasaw na ang party kan, sabi ko na nga ni, kaso bago ang party kan Surigao City, delikado nga makamati nin makusog na hagupit. Surigao del Norte, yan, mga delikadong wasi-wasan nin makukusog na ano ini. Partikan na Cebu, southern portion of Cebu, yan, and central, yan, partikan Bohol, yan. Sa partikan Mindanao, delikado ang Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion of Agusan del Norte, the northern portion of Surigao del Norte, iyan ang wawasiwasan kan na makusog na rapado kan duros. Maswerte kita. Takita na sa iraram lang kita kan typhoon signal number 1. Pero padagos po kitang mga radyi. Tangarig pong isalbar man kita, tamapas ko kitang gayo. Tamapas ko kitang gayo, may nakalaog na pati pa ding ano, Omicron na variant sa Pilipinas, duwang gayo. Ang saro hali sa Japan, itong saro pa dahil ito sa ina nasyon. Nalingaw lang ako, basta duwa na yan eh. Pero at least sana, dahil na pag ini magkalat pa, ay Diyos ko, baka na naman maghigpit ang sa tuyang mga quarantine classification na naman kayo eh. At maugma na ko ng barita man sa party kan sa tuya pong mga kababayan na mga cockpit arena owners, mga ining sa ano, ining mga sa
mga empleyado kan mga bulangan sa mga probinsya tagaro tinugutan na po bagada na mag-operate pero igual lang kitang susundon ng mga policy na susog sa impormasyon baga na 50% lang ang pwedeng palaugon sa mga bulangan. And dapat sa mga bulangero na mga fully vaccinated. So sa nagluwas na impormasyon, ali isa sa tuyang CNN pa di kasubanggi. Sabi baga naman, cockpit operations in traditional cockfighting are now allowed under alert level 2. Duman lang guide pa di sa mga yaon sa alert level 2. With protocols in place such as maximum 50% venue capacity for fully vaccinated people and technology-based placement of bets. O yan, ha? Kaya sa mga sabongero, postadores, sa mga probinsya, pagmati ko, happy. Taan mga empleyado nindo, magkakaigwaning hanap buhay. Income mo niya na malaog na kapaskuhan. Magin itong mga cockpit owner, ma-income naman. Bako lang ang grupo ni atong ang ansigyan income. Kaya ni pong electronic sa sabong na ini or e-sabong. Pero although, igwa man po sindang pig-share na income, ninda, pasiring man sa government, para ang gobyerno nasyonal maibalik man sa pagtabang, lalo na sa COVID-19 pandemic, response and sa pagtaonin mga pangangaipo sa mga ospital, lalo na sa mga pampublikong ospital. Kaya po nga ni nagkalitsit-litsiman ang reklamo kan ibang mga ospital na dahil sinda pigbabayaran kan PhilHealth. And ang rason kan PhilHealth, ang iba man kaya ngayong ospital, dawa bako man COVID, ang pasyente nagadan dahil sa COVID, garo nanganganaan man ning kababayad ang PhilHealth dahil sa reimbursement man. Kaya nag-isip man ang PhilHealth administration na para makasiguro sinda ang ma-process na kan pag-claim sa kan mga ospital kan pig abonaran nindang bulong gamit sa ospital, mga medical equipment sa mga pasyente para masiguro an ma-process na mismo pa di ang mga pasyente or kapamilya kan pasyente sa PhilHealth. Para ang pag-release kan PhilHealth, sigurado ano talaga ang ikinagadan kan pasyente, kung COVID talaga or nagadan bako man talagang konektado sa COVID. Para pasiguro, kung nagpasiguro ang hospital, nagpasiguro man ang PhilHealth. Sabi man kanil PhilHealth, nagkakabaransaga na pati nga kami o napagdududahan na pinagkukurakot ang pira kang gobernong para sa pag-ayuda sa mga pasyenteng nakukonfine sa hospital na iyo man ang obligasyon kan na gobyerno. Kaya para ma-erase ang pagduda kan public, aarog na kayan ang ginibo kan na PhilHealth. Bako na ang mga taga-hospital personnel ang ma-process sa PhilHealth kan claims ninda, reimbursement ninda. Dahil po nga ni kan mga isyong pinagtrataran duman sa Senado. And nabibintangan ang ibang opisyal kan PhilHealth, ibinubulsaan na dakulang pundo. Kaya para ma-erase sa public, kapamilya kan pasyente na ang maproseso sa opisina kan PhilHealth. Ano ang hilang kan pasyente? Kaso ari na confined, kaso ari na iluwas, or kaso ari nagadan. Nagadan sa anong hilang. Di ba pare? Kadakol mo niya na naideklara gayod na sa Pilipinas na araw kaya nagagadan sa COVID-19. So nagugulpi man na maray ang gobyerno ang PhilHealth. Kaya pininding kan PhilHealth ang pagpara-release
nin reimbursement or claim kan mga ospital sa opisina kan PhilHealth. So yan ang bago guide policy. O kaya mga tugang yan po, ha? O ngayon yan, digdi man sa party kan negosyo ni Atong Ang, may nagasabi na medyo grabe man, ha? Ababa nga ang porsyento, medyo tama man lang pala, sabi kan iba. Taan pag-operate nin sarong online sabong, bako palang suba-suba ang maintenance ka ni, ang ginagastos man ka ni. O kaya garo magin ang mga congressman, arog kisal sida, tasaraning 5% franchise tax. Ang mga isabong na sinaniba pang kaya garo, igwa mang giraray sindang pigiheras sa gobyerno para magamit man po kan sa tuyang government na maibalik sa serbisyo sa tao. Lalo na ining paglaban ta sa COVID, asin pangangaipong pagkaon kan mga tao, asin pinansyal na ayuda na ipinapaagi po sa DOLE, magin sa DSWD, so mga displaced worker, maging land-based yan or mga OFW. Mga OFW po baga, haros so mga nawaran ng trabaho, napinding, dahil nakatrabaho sa ibang bansa dahil kang COVID-19, ang saro sa pinakang requirements lang po palang kaya na iyo ang mga nindo, passport, tapos itong certification from your employer na talagang kamo dahil nakapagtrabaho, dahil nakapag-abroad, dahil kan COVID-19. So, 10 milyan. 10 milyon yan, ayuda. Hali po sa gobyerno ta. Kaya tama lang ta, iniman mga sabulangan ta, na mga sa traditional cockfighting sabong, igwaman sindang binabayaran gayud ng mga 30% amusement tax sa gobyerno, sa mga local government. Kaya parehas man sinda may obligasyon sa gobyerno. Yan pala na mga araw kaya na bagay, dakol man pala niya kay po na mga dapat ma-maintain, Bako man pala niya kung suba-suba talaga ang pag-negosyonin na sabong. Kaya man ang mga para sabong, gulpi man nag-i-enjoy dyan ng mga empleyado. Mahal man ang bayad sa inda. Saka ang mga grupo kan mga araw kan ni Kaatong Ang, may kanya-kanyang company man sinda na online. Araw kan grupo ni Bung Pineda, Atong Ang, ki LB Benitez, ki Joe Pisano gaito, Jose, na daw si apelyido ka to. Igwa pa nga ning si Fidel Villanueva, may mga kanya-kanyang pangaran palang sinda dyan. Asin pigme-maintain na isabong, po. Bakong araw ka ning STL na okay lang. Kaya lang, digdi man sa parte kan Camarinesur, mababa ang pagana sa piso. Bakong araw sa ibang probinsya, ang piso mo maganang 700 pesos. Pero kita digdigaro 300 ang gana kang piso. 20, nagtaya kang 20 pesos times 2, 40. Times 300, magana maning 12,000 ang sa imong piso sa STL. Sa ibang lugar, ang 20 pesos na taya mo, times 700 pesos, magana kang 14,000. So, 2,000 ang diferensya. Araw po yan kaya. Po? So, kaya, yan ang maray na barita. Kung baga tinugutan na ini mga sabungan sa mga probinsya, kan IATF, o di, baka maging White Christmas man ang mga sabungero. Maray kong gana. 2 klase po kayan sugal. Gana sa kadaog. Pero kadaklan sa mga parasugal, sa mga parasabong,
sabi ka tong buta na nagpila sa luwa sa may gate, nakikilimos man siya. Pero sa totoo lang po, arog kaniya. Sa totoo lang, kung ang sabong nakakatabang, ninuli po minsan, igwa kita mga kababayan na nagadanan, may darasinda ka itong garo surat na nag-ahagad man sindang tabang sa mga sabungero, sa management, kan mga sabungan, ipig-a-announce yan kan announcer sa mga sabungan. Igwa nga kita digding kababayan, may solicitation letter, mahagad ayuda, limo sa pamilyang gadan. Araw nga kanyang pangaran, araw kanyang mga parasabong mga tugang. Kaya maurag maging mga barkada talaga pala niya ako, mga parasugal sa mga sabungero taano. Kung pirang kapot nindang kwarta, ibabatikal yan sa laog kan na bulangan. So mga janitor man kan bulangan, saka itong nagagad limos, saka sa mga kristumatarabang yung pagpunpun, minsan nakakatipon dyan mga 3,000, 5,000, yan nga yan, natipon 5,000, ayuda sa nagadanan na pamilyang naghagadtabang sa itong mga sabungero sa satuyang bulangan. Grabe man ang pasalamat kan mga natatabangan. Kaya dako lang tabang man po sinda. Sa totoo lang. Pero ikaw man po talagang mga may disabled person man na agad, araw kang buta. Nagpila man siya duman sa may gitpali. Puro pinapaladan niya, puro ang sabi, puro daog. Kaya niya ako, ang mga parasugal talaga, kadaklan pala niya ako, daog. Ungon yan, pagal naman so kapapalad ka tong buta. Ano nga yung gate na natungodan ko, puro na sa nga daog ang nagluluwas. May gate pa nga yung para sa mga nagluluwas na gana. Mayo na ngayon. O kaya, ayan po. Pero, bakong labot sa soba, kadakol na mga empleyado nag-aasa man dyan. Kaya happy sindano, si Pading Don garo happy ini. Tabarita ko may 10 siyang manok na ready for derby. Pangyayari. Maugma pong maray. Naging Christmas party pala dyan sa local government unit kan nabuha sa paingenot kan mabuot mahigos matinabang makadiyos, makatao, makimasa, Mayor Persimbulan ka nabuha Camarines Sur. Malataan na gabos na mga empleyado. Kung pirang ribo yan, yaon nag-atindir ka subanggi. Pinagibo sa CSPC gym, gymnasium or anong covered court ganyan o ano yun. Basta ang opisina ni Mayor Fer nagparapol na naonin haros 200,000 cash sa mga empleyado, tig-awa 1,000 pesos. Pero agko pa ki mga appliances na pinagparapol. Mayo pong mga empleyadong nagluwas, hali na mayong nadarang regalo o pamasko. Apira kan bonus na itinatao sa indang mga empleyado. May 13-month pay pa nga na yan, may bonus pa o kung ano pa. Pero ang karahayan dahil sa Christmas party ini, may mga invited pa sinda na naging guest na nagbali sa kaugmahan kan sa indang Christmas party, enjoying and very successful. Ika nga, colorful tano. Pinuunan po ni Congressman Sal Portono, Congresswoman Jo Sal Portono, incoming Vice Governor Sal Portono Jr., pagparapol nin sobra sa 50,000 pesos na cash sa mga empleyado. Urog maon si nagkaburunot. Di yun na. Mag-abot pa si Governor Migs Villaferte, incoming congressman, kan Rinconada, nagparapol man, ning kumpirang ribo. Urog mahon man giraray po siya nagkaburunot, nagkatarawanan. Mag-abot pa si Provincial Administrator Luigi Villaferte, aning kaming governor kan probinsya ng Camarines Sur.
Nagparapol maning kantidad 50,000 pesos, tig 1,000 ang kada nabubunot. Di pirana tulos po. Ang nag-iikot na kwarta duman sa mga empleyado na mga nakareceive. Ay, abaana. 150,000 labi na kayo, dumano 100,000 na. Apirin ka itong worth mga 100,000 pang mga ipaparapol ng mga appliances. So, subasubahon mo yan. Ang makonsuelo, tao yan na ang barita ko. Itong na dain na bunot, 97 duman sa raffle draw. 97 pa, ha? I-times mo yan sa 1,000, di malinaw na 97. Pwede times 1,000, pera yan. 97,000, di yun na. Itong mga taga-DOH, asin iba pa, na dahil man nag-rehistro, pero kabali sa Christmas party ta empleyado kang gobyerno. Plus iba pang mga nagtarabang na mga empleyadong dahil nakarehistro ta contribute. Uya, abot-aboton pa mga tugang mga 50 pa. So, 50 plus 90, 70, aboton pang mga 150,000. Eh, nagparapol na si Mayor ning nainot na mga siguro to 50,000 pesos. Kaya nalagas kay Mayor karon abuton mga 400,000 sa pagtao lang po ning kaugmahan na maging maugma. Makolor, enjoying kaugmahan sa pagpamati sa mga tao kan obligasyon kan sa tuya pong mga opisyal kang gobyerno na ang pinakamayor nindang ginagampanan iyo po ang sirbihan kamo. Apwera kan sa paglaban sa COVID-19 pandemic, pagtaunin mga livelihood programs, educational program, medical assistance, yaon pan pagpapaugma sa panahon nin Kapaskuhan sa mga empleyado, pamilya kan mga empleyado, kan lokal na gobyerno kan nabuwa Camarines Sur. Sa pahingenot ni Mayor Persimbulan. Mayo dumanan sa iyang Vice Mayor. Dahil nag-atinder, supog gayud, tamayo pang kayo paparapol. Or, pabayai pa na yan, kung inisnab niya man ang Christmas party, kan lokal na gobyerno, bahala man siya. No? Ang importante po, nakiugma si Mayor, nagpaugma na nakiugma pa, Sa Baraylihan da po, talagang nakibayliman si Mayor. Nakibayliman po ang iba pang mga miyembros kan sanggunian na bayan kanabuha. Ang barita ko yan duman si Councilor Attorney Gerard Punon. Tapos iba pa. Dahil ko na-mention na ron ng iba. Basta ikaw pa duman na ay garo si Pentecostes, Councilor Pentecostes dayaon man duman. Pero ang pinakasikat duman mga tugang, Master of Ceremony. Pinakasikat duman kay mga tugang na nagdarakan kaugmahan. Nagdarakan tsimpo, kaugmahan. Na dai abot sa nag-aapaw na kasiyahan pag ang MC pala niya ko ang Public Information Officer kan na opisina ni Congresswoman Josal Portono na sarong sikat-sikat na maray na broadcaster, commentator sa Rinconada, si Pading Dunhogo. Intirong pinapalakpakan ta makonsuelo siya mag-MC. Malata so MC garo na tawanan maning premium may 2,000, may 5,000, may 1,500, may 1,000. Garo na kada ko so MC. Dahil maurag kayo so MC da, paring kaya happy man ang Christmas ni Pading Dunhogo. Oy, congratulations, Merry Christmas and Happy New Year. Sa mga empleyado, opisyalis lokal kan banuan po ni nabuwa Camarines Sur sa pahingenot ni Mayor Persimbulan. May mga nagpaparatanog bagadigdi sa cellphone ko Pading Cha. Ano daw ini? Baka na naman smart iyo. The table below is the schedule of fees that will govern the operations of Isabong. Applications fee for the 3 years, 2 million or 2,500,000. Ano ni? Alat daw.
Ano ang pagbasa ka nito? 2 billion 500 million. Arog kayong kadakula. An application fee for 3 years operation ng isabong. Grabe pala mga tugang ang bayad and non-refundable pa. Pero an application fee for 10 years, mas dakula. Oy, ano ano ni, 8 million ba? O 8 billion, 300 million pesos, non-refundable. Or baka ini yung, anong basa mo kanina pa rin? Million o billion? Pag-arog na kanina yung figure. Maluyan ang mata ko pa diyan. 2 million ba yan o 2 billion? Ha? Pag ano pala mga tugang, pag 3 years operation sa application fee for 3 years, kan isabong 2,500,000 pesos, non-refundable yan. Grabe, mabutas ka na pala ng pagkador na kulang kantidad. Inay ko. Application fee for 10 years naman, 8,300,000, non-refundable po ini. Tapos sa printing of license, 10,000 pesos pa. Reprinting of license, 5,000 pesos pa. Grabe pala ng pigbabayaran, ano ha? Kaya masakit pala magpara probar kaning isabong na ni certified true copy of license request for valid reason only. So as to prevent misuse of the PAGCOR license, 1,000. Renewal fee for 3 years. Grabe, the same amount. May performance cash ban papalan ining 75 million. Naiko man, grabe pala ha. May monthly guaranteed fee 75 million. May fixed regulatory fee 12,500,000 per fight. 12,500 per fight. May fixed regulatory fee pa pala nini. Grabe kaya pala sabi kan mga para isabong. Abong na daw ngayon kami sa isabong na ini. Ina-expect mi ngayon mag-ana man in dakula. Grabe nga ang kaltas. Uwarog pa lang kani. Ang nadadagusan kang gastusan kan isabong. Kaya dahil palang mga las, kung taano tapatian posta mo sa meron, may kaltas. Pumusta ka pa sa wala, may kaltas pa mang giraray. Takadakol man po pala ang pigagastusan. Kaya ni pong isabong na ini, masakit pala magbintin sa ka mag-apply ka ini. Kung uday kang ipapalugi mo ng kantidad, bako pating basta-basta kantidad, milyon-milyon na kantidad. Additional isabong platform system brand, 500,000 pa. Ang source kani, PAGCOR Regulatory Framework for Electronic or Electric Sabong or isabong. Ayan ha. Oy, good morning sa aki ko. Nag-aantabay si Joby. Nag-aantabay nga ko daddy. Oy, good morning Ben. Thank you so much. Na si Kagawad Villarreal. Ulay ko baga Kagawad mapaabot kanina report from Partido area. May mga nagluwas bagana naman daang fake news sa social media na sinasabi kan mga kalaban sa politika kan mga Villaferte na an Camarines Sur iyo ang pinakatios na probinsya sa enterong Kabikulan. Ay nag-react po digdi si Congressman Elry Villaferte. Kaputikan nga yan asin kasinungalingan. Ang pinakang tios ngayang probinsya sa Bicol Region as per Regional Director ng DSWD, ang parte ngayon kan Camarines Norte. Sa kano pa to pali? Masbate ba yun? Yun nga yan, pinakamahirap na probinsya sa Bicol Region. Oo, anya. Mayroon hindi basihan ang mga taong mga naghihirap sa isang probinsya. May mga pigbabasyan pala niyan pa di kung tanong tatiyo sinda. Inot na inot kaya kita mga tugang ang Bicol Region sa piglalamasa ini kan bagyo. Pag
na damage ang infrastructure, agriculture, mga establishment, negosyo, talagang dapla ang ekonomiya ta, masakit makabangon. Pero padagos pong nagagamit ang pundo para sa pagpa-repair, pag-aabunar ng mga abono sa mga seedling, sa mga parauma, para makabangon po liwat kita. Pero dahil man nangangahulugan na ang Camarines Sur, iyon ang pinakang pobre o tios na probinsya sa kang Camarines Sur. Kapote kan ngayon, fake news ngayon, sabi kan DSWD, Regional Office number 5, mismong ang direktor. Kaputikan po pala niya naguluas niya na sahot sa social media kan kalaban sa politika kan mga Villaperte. Bako pala niyan totoo. Pero inaako po ini Kong Elri na sa 4th District of Camarines Sur, sa partido area, ang tios dyan na mga banwaan, Karamoan, Siroma, Presentasyon, ano pa ito? May saro pang na-mention siya na talagang kung nahapoton, ano talag titios ang apat na probinsya kan partido area, dapat nga kayan ang aputon kung ano ang ginibo kan sintok labi ng 100 years na mga puintibilya da sa pagserbe na naging congressman sa halawig na panahon na dahil lamang napaasinso ngayon. Saka kan mga local chief executive gayud, kung ano ang naging programa man lamang ninda. Bakong arog kan provincial capital, na although may mga pamilyang tios sa probinsya, yaon po ang sa indang ginigibong pagtabang, pakusog kan healthcare program or systems, lalo na sa paglaban kan pandemic. Yaon ang Kapuerte Medical Assistance Program para sa mga naghihilang. Yaon po ang community colleges or local colleges sa mga munisipyo para mataan libreng pag-adal sa koleyo ang mga estudyante na nagiging disinte na ang pagbuhay, nakakatabang na sa tios nindang kapamilya. Mga livelihood programs, pagtabang sa mga parauma, sa mga sektor, arog kan mga parasira, transportasyon, parauma, mga equipment, machineries, mga agricultural machineries, seedlings, mga pataba kung ano pa, mga itik, ano pang ipinapanoon nila, mga bagas, para sa mga nagtitiyo sa asin mas nangangaipong mga kababayan ta. Dahil man mairirong talaga na igwaman pamilyang nagtitios na nakaistar sa probinsya. Pero bakong basihan, para ang probinsya ng Camarines Sur, ang maging pinakang tios na probinsya sa Camarines Sur. Sabi kan DSWD, fake po yan. Pinaluwas kan kalaban nindo sa politika, kan mga Villaperte, na ang mga Villaperte po, padagos ang sa indang pagserbe sa mga tios na pamilya. Kaya iyan lang ang karahayan man kan mga Villaperte. Tinataan man indang priority ang mga livelihood programs, educational programs, health program, infrastructure programs, kadakol sa napong programa para makatabang sa mga taga-probinsya po nin Camarines Sur. Tabang sa mga barangay. Linilibot po ninda yan. Haros perfect na ni El Villaperting malibot ang mga barangay sa enterong probinsya. Haros perfect na po ni last termer governor, incoming congressman, Mix Villaperte, ang mga barangay sa enterong probinsya kan Camarines Sur. Haros maperfect na po na maubos na malibot ni Provincial Administrator, incoming Governor Luigi Villaferte ang probinsya kang Camarines Sur. Kaiba-iba ang incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. sa pag-aram kan mga problema pangangaipokan sa tuyang mga kababayan sa laog kan probinsya. Biribiktit, barabaktot, biribitbit ang mga itik,
Baka nga ni sa sunod na taon, bit-bit pa pati mga rabbit. Para matukdoan kita nin rabbit farming sa laog kan probinsya for the first time, i-introduce paninda yan. Pero sige na sindang padakol. Taigwan na sindang mga kaulay na mga may farm na nag-aataman po nin ribo-ribong mga rabbit. Iyan ipapanao paninda po yan. Isasabay pa yun sa mga itik na tigsarampulong itik. Anom to o 7 babaeng itik na parasugok, tulong manador na itik. Sige lang pang manada para sige sa nang dakol kan na mga itik. Nan mga itik pag ini magdakol, magribo-ribo na. O di ribo-ribo man na itlog na makukuanin do. An itlog na sa nang ini, pwedeng ipabakal sa merkado. Itlog man yan, maalat man yan. Ano pang ginigibo sa itlog pa di? Balot man yan, o puro baga income. Kung sorosobra na ribo-ribo na ang mga itik, pwede ka nang gumulgol para ado-badon sa gota, serving panira, ado-bado sa tayo. Oh. May panira ka na, may income ka pa, may pangbugas ka na. Oh, good morning palan sa nagkantang Udak Bugas na punong barangay sa partikan ining partikan Nabo Camarines Sur sa Christmas party kasudma. Si punong barangay Rodrigo Las Piñas kan Santa Barbara Nabo Camarines Sur. Padingcha, ang nadadangog ko pala na pigpiplay mong Uda Bugas, tang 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 tang. Siya pala ng komposador sa singer kanya. Igwa kita kayong digdiyo. Patugtugon ta daw. Ay, ito na lang kanta mo. Haros-haros parehas. Yun, ipilita daw. Yaman yan digdi. Mga tugang, kadakol nagpalakpak kay punong barangay, Rodrigo Las Piñas kan Santa Barbara. Uragon pala ni magkanta. Bilas pala ni Pading Dunhugo. Ay malata si ang kaming Governor Luigi Villaferte ay ugmaho na maray. Ipili mo daw yan padi. O basta ang tinitimata po, fake news ang ipinalwas kan opposition or kang kalaban sa politika kan mga Villaferte. Nan Camarines Sur nakatios na probinsya sa enterong Kabikulan. Mali po da po yan, fake news po da yan, sabi kan opisina ni kan regional office Number 5, kan DSWD. Nasabi niya na ang Masbate and Camarines Norte ang duwang probinsyang tios. Mas tios sa probinsya kang Camarines Sur. Aminado man po si El Rey na sa partido area, igwang munisipyong tios, pero dapat ang kulkogon, ang mga kwintibilyang haloy na nagkongresman. May mga mayor, panganing kapamilya, kung paano ninda tabangan ang sa endang distrito. Ang partikan rin kunada mga tugang, haros mayong mamensyon na munisipyong Tios, haros nag-iringawa dahil sa suporta kan mga congressman, ninda Portuno, Congressman Sal Portuno, Congresswoman Jusal, suporta kan probinsya ng Camarines Sur kan Villaferte. Kaya haros, digdi, kung hiling-hilingon nindo, antor tagilid sa naman digdi gayod, ang balatan and bato, pero daing gayo. Makukonsider na sobrang pagtios dahil yaon ang suporta kan mga local government unit sa mga tios nindang kababayan. Sa mga pamilyang nagtitios, padagos na sinusuportaran po kan probinsya. O sa may party kan First District, may na-mention dyan si Congressman El Villaferte, duwang lugar dyan, ang Ragay saka ang Lupi, na tios na distrito, ano ang ginibo kan mga andaya. Taano tada ininda na apasinso. Magin sa tubig inumon, problemado po daan mga nagkapirang tao na kung bako pa sa supply kan na Kapitolyo Provincial na tubig, bad para na sindang entero. Daiyan pinag-asikaso. Kaya dapat ang kulkugun pa lang dyan. Ang mga haloy na mga nagpugol ng rinda, mga congressman na kung taano ta dainindang gayo na taning priority ang pangangaipo kan sa indang mga constituentes. Ako, saludo ako kan Portuno sa Rinconada tano. Yaon ang pag-asikaso, yaon ang tarabangan. Kaya ng karahayan po baga, kung ang gobernador, kaalyado ang presidente,
or vice presidente, ang gobernador kaalyado, ang vice governor, ang mga majoriting maturukaw sa probinsya, sa sanggunian panlalawigan, kaalyado kan gobernador. Kaalyado kang gobernador, kan vice governor, ang mga mayor, city man yan or municipal, mga vice mayor sa mga councilor, ang tubo po da paghali sa taas na masurumpay pababa para sa karahayan kan mga namamanwaan, para sa maray na future kan sa indong mga kababayan asin lugar na sa indong nasasakupan kung surumpay ang tubo sararo sa sarong partido politikal ang makapot matarabangan sa ikaaasinso kan sa tuyang probinsya, distrito, pagmati ko, kung ini ang solusyon, ini ang dapat ang gibuhon. Ay na to pa di, ipli ko na, ay na, yaw sa emo. Dangugunta daw ni mga, magayon pala niya ako ning uda, bugas. Pero kasubanggi, si kanantayan ni Kapitan Rodrigo, ano to, Las Piñas, kan Santa Barbara. Ngunyan, ining version man na ini. Version man ini pading tsa binaobra. Pero haros parehas man sa nantuno nindo. Ta parehas hindi maray magkanta. Ang sabi palan pa din ni Kapitan Las Piñas sa text, kung igwa pa kitang arana sa Barangay Digdi, sa programang program, imbitaran mo dahil siya, ta may mga kanta siya na kakaiba man sa kantakan mga aranista. Mas makonsuelo da ang kakantaw niya. Kung existing pa ngayon si ano ni paring tsa binaobra, itong garo happy hour ngayon nindo dyan. At ay paabot ko niya ako, Kapitan. Aber daw. Dabugas, kaya ako linayas, kadabugas. Ayan, luminayas na udabugas. Nagbukas ako kukal tiro, dami kaon kintana ako, grabe suka uyaman ko, tadalo og sukaldero, dabugas, dabugas, kaya ako linayas, tadabugas, ako puso bago sintabo, igagatang kintana ato, hindi nang iturugan ako, sa tatayan na numero, kaya itinaya ko muna, tatibaan pamanmang ka na, kaso plano ko man kintana, umagatang pagtama, dabugas, dabugas, kaya ako linayas, dabugas, grabe suka pa masulan ko, di rin ako katumig-utro, at di rin ako namuto,
Oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. Ang pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod ang mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. Ang RPN DZKI Radyo Ronda nagpapaabot nin Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Irigas City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Kagawad Gerald Punon of Nabwa, Camarines Sur. Kagawad Sunny Prades of Nabwa, Camarines Sur. Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte of Nabwa, Camarines Sur. Tags Original Online Shopping. Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Wilfrido O. Buxi, General Manager, Casurecot Free, Irigas City. Marhaba Heavy Equipments. Owned and managed by Nick Clavillas. San Nicolas, Irigas City. Aspirant Councilor Adolfo Pongpong Ramos. Team 1, Batu, Camarines Sur. Kagawad Lani O. Maestrado. Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Ngunya na panahon nin Pasko, gabos kita mamibi asin mag-arang sa kagurangnan. Mapasatuya man lugod ang biyaya nin katununungan, kaligtasan asin pagkakasararo. Minsayng atod ninda, Honorable Margie Moran Aguinillo and Family, Municipal Mayor Buhi Camarines Sur, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Political Chief Officer of House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Director Persus Ching IV of Casorico 3, Irigas City. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong panatubos sa interong kinaban. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad nin Mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili, Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Irigan City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Filarca, Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Irigas City, Dinali Buro, San Roque, Irigas City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, sigurado, gabos na kabataan, edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Irigas City, Go and Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigan City, Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Irigas City. J.R. Tatak Grimaldo and Family, Irigas City Councilor. Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Irigas City. Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor, Buhi, Camarines Sur. Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Irigas City. Prime Water, Irigas City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Irigas City. Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao, Camarines Sur. Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Irigas City. Mayor Jeff Besenio, Baao, Camarines Sur. Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Irigas City. Former Councilor Piwi Gascon, Irigas City.
Honorable Fernando Simbulan and family, Municipal Mayor Nabwa Camarines Sur, Cavite Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigan City, New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Irigan City. Sa Indupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi. Maugmang Pasko, mawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tani na magparalang kag, tadi na si Itzel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisilong. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa ning pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico asin Congressman Pido Garbin ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maubang Pasko po asin bagayagayang bagong taon. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Pirming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian, siya
Migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Bueno, mga tugang, palayugan ko maning good morning. Si Joter Tersinyo, nag-antabay. Sabi niya, good AM Idol. Greet man po kay Bogart Katimbang of PGBI, Philippine Guardian Brotherhood Incorporated, Iriga Chapter. Good morning po, Sir Bogart Katimbang and Sir Joter Tersinyo of Iriga City. Thank you so much. Uya pa po ang sa itong hanap buhay. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafalte. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafalte. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Gessi Migs. Aussie, Gessi Migs. Aussie, Gessi Migs. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Aussie, Gessi Migs. Migs Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Gessi Migs. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Migs. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Migs. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aussie, Gessi Migs. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Migs. Mix Villafuerte. Uunkan kahobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan,
Kagawad Greg punta na. Mga tugang, palayugan ko maning good morning. Mga Facebook Live viewers ta, si Hermanang Monica Perique, Obli Masol Cyprus, si Hermanang Melanie Mendoza of Limassol Cyprus, Mr. Vander Geisen, and si Hermanang Maroya Sir of Japan, si Hermanang Michelle Pasiti of Naga City, and si Hermanang Maureen Medroso of Naga City. Always tuning in, always watching. Sa rin man po si Isi Nuela Bermido, si Jimmy Guanzon, ang sa tuyang PSG, nag-watching man. Si Bernard Romero Baracena, also watching. Si Hermanang Marisa Habana Mendoza, also watching. Sabi ni Ma'am Rosita Rumbaoneri, mauran na ramrag kaninyong amin from Davao City. Ayan, si ring man ni Hermanang Marisa, good morning. Mga tugang, nakalaog na po ang Omicron sa Pilipinas. Ining Omicron variant na ini, ha? Nakakatakot po. Sabi ka ni ba, makusugdaan tama ka ni kaysa sa Delta variant. Nakalaog na po sa Pilipinas ang Omicron variant kan COVID-19. Makaliis pong madiscovery, matumbok ang enot na 2 kaso sa 2 biyahero na magkasunod na nag-abot sa Pilipinas kan San Waldao. Nadiscovery ang 2 Omicron cases hali sa 48 samples na isinairarom sa examination test or ginibo sa UP PGC kanakaaging Disyembre 14. Saro returning overseas Filipino na uminabot sa Pilipinas kanakaaging Disyembre 1 gikan sa nasyon kan Japan. Sakay kan Philippine Airlines flight number PR0427. Nakolektaan sa iyang sample kanakaaging Disyembre 5 asin nagluwas positibong resulta kanakaaging Disyembre 7. Naaraman na may simptomas nin nakalintura abo kan magabot sa Pinas. Alagad ngunyan asymptomatic na. Sa presente, nasa isolation facility po. Ang saro pang kaso sarong Nigeria National na nag-abot sa Pilipinas kanakaaging Nobyembre 30. Hali sa Nigeria, sakay kan Oman Air Flight WY843. Nakolektang sampol kanakaaging Disyembre 6, nagluwas asin positibong resulta kan Disyembre 7. Nasa isolation facility naman ang sinabit ng pasyente. Nasaro man na asymptomatic. Sinabi po kan DOH na sa presente tutumbok panindango niyan ang mga close contact. Hinahanap-hanap na ninda ang mga nakasalamuha, nakasakay sa eroplano, kaya ba nang nadigdian pang pag-verify sa test result as in health status kan mga pasahero kan sinabit ng 2 flights. Apira sa 2 Omicron cases, na-discovery man kan DOH ang 33 pang kaso ng Delta variant, kabilang digdian 14 na ROFEs as in 19 na lokal na kaso. Nagresulta po sa pagsakat sa kabilugan na kaso kan Delta variant sa nasyon na uminabot sa 7,919. Huli nga ni kan COVID-19, 8 nasyon inilaag naman po ipig sa irarom na sa inaapod na COVID-19 red list. Inanunsyo kasudma kan Malacanang na ipig laag na kan IATF on emerging infectious disease ang 8 nasyon sa teritoryo sa COVID-19 red list apektado ngunyan na Disyembre 16 hasta Disyembre 31 ngunyan na taon. Sigon ki acting presidential spokesperson Carlo Nograles, ang 8 nasyon asin teritoryo ang may Adora, France,
Monaco, Northern Mariana Islands, Reunion, San Marino, South Africa, and Switzerland. Ang South Africa inot ng ilinaag sa red list kay itong Nobyembre 26 dahil sa mataas na banta kan COVID-19 transmission. Apira kay ni, inilaag naman kan IATF ang gabos ng lugar na may local transmission kan Omicron variant sa yellow list sa bilog na bulan kan Disyembre. Ang mga biyahero gikan sa mga nasyon na nasa red list anda ito tugutan na makalaog sa Pilipinas apuera na sana kung sinda ang mga OFW na nasa repatriation flights. So alert level 2 ma-exister sa bilog na Pilipinas ngunya na Disyembre 31. Inanunsyo po kasudma kan Malacanang na matinir paman giraray sa alert level 2 ang bilog na Pilipinas hasta Disyembre 31. Sigun kay acting presidential spokesperson and cabinet secretary Carlo Nograles, inaprobaran po kan IATF on emerging infectious disease or diseases ang pagpapadagos kan alert level 2 pungo niyan, Disyembre 16, hasta katapusan kan taon. Mientras tantong ang community quarantine system na inot na ipinapautob bago ang alert level system, ang dagos ng ipinagwalang bisa. Sinabi ni Nograles na ipapautob ka na IATF ang guidelines sa pagpapatupad ng alert level systems sa bilog na Pilipinas. May apelasyon man po ang pirang congressman na dahil na magbalik sa mahiwasan na lockdowns maski agko na kita ki Omicron cases na nailista sa datos kan Department of Health sa Pilipinas. So nangapudan po si House Assistant Majority Leader Fidel Nograles sa national government na dahil na ibalik pa sa napakahaba at mahiwasan na lockdown ang nasyon. Ini maski pangani kinumpirmar na kan DOH na nakalaog na po sa Pilipinas ang Omicron variant. Kasunod kan pagkakaigwan ng positibo digdi kan duwa ka tao. Base sa mga datos, mas mainam kung gawin na scientifically targeted granular lockdown sana an ipautob sa pagkontrol sa pagkalat kan baryos. Apera po kani mas minimal man ang epekto kan siring na sistema sa kabuhayan kan publiko kaysa man sa blanket lockdowns. Maski na nga ni may nailista ng Omicron cases sa Pilipinas, magayon na i-isolate paman giraray. Sinabi kan legislador na dapat masolusyonan na sangunyan ang vaccine hesitancy sa nagkapirang malugar sa nasyon para masiguro na igwang herd immunity asin dapat gibon available man ang booster shots para sa mga bakunado. Nako ha. Sana dahil na magparalako pa ini yung Omicron variant na ini sa ibang lugar sa Pilipinas, asin sa kinabahan. Sana matapos naman yung COVID pandemic na ini, mga tuga. Sa iba pa pong mga informasyon, nag-start na po kaso bagong mag-umagahon, ang inaapod na simbang gabi. Ang simbang gabi pa di, pag-aram ko kanino, matanga. Mag-umagahon pala na ginigibo, ano? O, nag-start na, pero daw ang ani po mauran, digdi sa area na matitaan na kusog kang uran, lipot. Pero po, dakol pa man po giraray kitang mga parokyano kan mga malaylay na mga simbahan o parokya na talagang nag-atindir po kan misa. Dahil po naging ulang an maluya sagkod makusog na uran, asin tapuyas kan malipot na duros, sa inot na selebrasyon kan simbang gabi, kaso bagong mag-umagahon, na kung saan po ini
dinagsa pa manggiraray kandakol na mga parokyano sa manlaylain na mga parokya sa Partikan Rinconada area. Especially in Iriga City, Nabua asin kadakol pang munisipyo sa Rinconada asin Camarines Sur. Amay pasana daranan payong kan mga kamagurangan, kadaragahan, mga nakajakit na kasultiruhan, nakaringkot, sagkod kaputi dangan na nagdagsa sa manlaylain na parokya. An mga may panata o panuga sa tuya pong simbang gabi para sa pagdatong kan sa tuya pong kagtubos kagurangnan ninyo Jesus. Alagad, manunutaran na dae po na ibitaran ang dakol na mga kakian nakadaklan kay ni mga bako paman pong bakunado. Minsan dae naman na obserbaran po ang social distancing. Huli sa pagpirit kaniba na makalaog pa sa simbahan. Huli sa oran na darakan raot nin panahon bagyong udit. Sa balyong lado po, maski sige ang bagsakan na oran. Dahil man na ulang ang seguridad na pinaglatag kan PNP, asin iba pang force multiplier sa siyudad in Iriga, sa pagpuon kan simbang gabi, kaso bagong mag-umagahon. Iguanin mga plain clothes na mga pulis, ang pinagdestino sa manlaylain ng mga parokya. Tanganing maulang ang mga maraot na elemento na pwedeng maghatod din karribukan kay baka ini ang mga barangay tanod asin mga civil security unit asin ay patrol sa di syudad kading Iriga. Mientras tanto mga tugang maski dai direktang matama sa Camarines Sur ang bagyong si Udit. Nangapodan ngunyan po si Governor Migs Villaferte na mantineron ang pagiging alerto kan mga barangay municipal asin City Disaster Risk Reduction and Management Council. Nganing maandaman po kung ano man na epekto kan bagyo na pinaglalauman na matama at tiyan, na hapon o banggi, duman po sa Northern Mindanao o Eastern Visayas. Mahiwas na area po o lugar ang pwedeng tamaan kan bagyo asin may darang makusog na mga paguran kaya ang sabi kan gobernador kaya po ang andaman ang posibleng slide asin landslide duman sa mga low-lying areas kaya ba na po ang parte kan Rinconada asin mga kasalugan kan Bicol River na agwa kita mga naka-restar sa mga riverbank na mga kababayan na magkaigwan ng preemptive evacuation. Inabisuan man po kan gobernador ang mga costalis na lugar sa Camarines Sur sa posibleng daluyong apwak kan alon huli sa pinaluwas na gale warning kan Pag-asa. Sa kasumpay na barita nasa red alert status nangunyan po ang OCD Bicol asin pina-aktibar na ang gabos na mga operation center kay ni sa interong riyon. Iyon ni naging pahayag po ni Dr. O ni Director Claudio Yucot maski na sa minimum risk sana ang riyon kan Bicol. Sa pinaluwas na assessment kan na NDRRMC kaya po na maging andam ang gabos, huli sa dadaron kaya ning epekto, darakan mga paguran, asin katamtaman, na naduros na namamati ang taman, sa parting ini, kan probinsya nin Camarines Sur. Aber daw sa oras man ini, may report tali sa mga pagiribagi kan sa luwas. Yaon sa linyang unyan si Karundang Philip Barasina alias DJ Pugi. DJ Pugi, good morning. Please come in. Pambira. Oy, nadalan mo sa Facebook itong ano to, welcome to the city of Iriga. Pero pigdadalan ko, burugtian baga to. Ano man niya ako nita? Sisiman daw ang matulis na pag-iisip mo na nag-post ka ito. Ano? Ayun na.
Oh, yaon baga duman. Wala ko, magayon naman niya akong dangugunta. Welcome to the city of Iriga. Madyana ka mo sa syudad kan Iriga. Tapos bigla dalang ko, burugtian, turumbanan sa kamay, sinaksak sa ka. Garo na bisto ko nga ni si Saro Duman, garo niya ako nagkakandidatong, ining sarong ini, garo nagkakandidato, nakibugtian. Sana. Ano naman niya ako ni, sisiman daw niya ako kahit nag-ibo. Pero magayon daw gunta. Welcome to the city of Iriga. Madyana ka mo. Pero nakakatakot na lugod niya ako matatakot magdayo niya ako ang makadalang kanita. Burugtian, baga nga niya ako dyan sa may park. Oo, makatakot sa plaza. O nadalan mo to? Dahil kung gayo, kung yan to, tigpa-friend, kung minsan baga, kasuya na ibang nagluluwas sa social media. Yun na nga yan. Pero totoo man na may nasaksak kaya dyan, saka may nagburugtian, may nagrarambulan. Totoo. Kaya bagaro ba kung peaceful ang Iriga City sa may parte kan City Park, kung naarog na kayan? Kaya dahil na magpara dyan sa park. Ay, nilalangawon na kani ang fountain water. Sa or water fountain. Sa simbahan na lang, tatrangkilo, mayo pa manasaksak sa loob ng simbahan. Ano? Mayong? Mayo pa manasaksak sa loob ng simbahan. Ay, iyo man ang gada, no? Oo. Kaya, pangapunan to sa mga tao, maglikay na lang dyan sa plaza. Kung naarog na kayo ng sitwasyon. May kanta ba kayo si, si Alvin na, si Engineer Coral, di ba yun? Sa plaza ni Rizal sa Iriga. Sa Naga ito. Sa Naga. Ito. Igwang sarong kanta. Kantang maugma sa plaza ni Rizal sa Naga. Dakul makuapo Ni Rizal naka-istambay. Madyana pinapagpagpalda niya. Gurano, anapot, ni Mang Isidro, 500, 200 sana, okay na. Makonselo na naman Karundang Joey. Ang rin. Sa land bank, nag-iiwal na baga itong ma-withdraw sa duduan machine. Ngunyan, sarong machine para sa 4-piece. Nagka-problema ta ito man na empleyado mismo ka na 4-piece, puminila digdi sa regular na ATM machine. Kaya anggot itong saro, piga-anggutan itong ma-withdraw sa regular, piga-anggutan itong sa 4-piece na empleyado. IDSWD. Pambira tanagin empleyado ng 4-piece. Pati ako, nariribong naman. Oo, digdi sa ATM machine, kan land bank. Pirming araw kayo ng problema. Pag surilduhan, nagtataw ng bonus ang gobyerno, tapos itong nagpaluwas ng kwartaan gobyerno para sa mga 4-piece. Bulan-bulan. Ngunyan, anggot itong sarong lalaki. Pakitikwil man, ngaro, reporter ka ba nga, sir? Pambira niya ako. Natandaan ka? Oo, dawa nakapismas kita, bistado. Pakitikwil man niya. Dahil nga nagsusunod. Empleyado kan DSWD. Iyo pa nga nanginginuta na magpasaway. I-withdraw itong sarong yung Roscan Purpose. Kadakol pati kan withdraw. Makwarta pala an sa Purpose. Saro sa nang ATM machine. So withdraw, ini-estimate ko, mga lampas 20,000. Dakol man ano? Oo, baka pinagsaro sa na duman so kwarta kan ibang libros. Kaya ko, ibang klase pag-arog kayan. Pwede naman na ako akong mag-apply sa Purpose pag-arog kaya. Nagdadakulaan na wini-withdraw sa Purpose. Baka kay Bana, so bonus. Pagkatawa naman gawin bonus ang Purpose. Ganyan baga, usong-usuan na pagtawnin bonus, kan mga kababayan niya to. Digdi nga ni halos nawawara ng social distancing sa tubangan ka na land bank. Ang tao talagang naku sana yan na rason na
ining ngunyan ang payout kana purpose kundi ana saro sa rason kay ni kaya nakul na naman ang tao digdi sa land bank nagpapasiguro sa may bagyo ngaya arog kaya ang sistema minsan dahil na nagkakairintindihan digdi sa pila kana land bank ngunya ng mga panahon siyempre anas man nangangaipo kundi saro pa kan sa problema kana land bank kining duduan machine pagtiyagaan niya ko yan sabi ko man duman sa mga ma-withdraw dawa or halawig na pila tapos nagahang pa garo ka pala ni spokesman na kan sarong bangko ita nga pagtiyagaan na lang ngayon induyan doang ngayon na iti machine ta iyo na sana papangsyon kisa niya ako mag-offline pa kisa mag-offline pa saka o dapat ang gwardiya man kaya, apo to na ang kilintininda. Ano po ang withdraw mo? Sa purpose ka or sa regular ka or ano ka? Husay man ko ta kung mayong nagsisiringit na mga alanganin na persona. Ano man kita? Bawal man baga kayan inutan ka sa dahi ka nakapila. Yun ang aning problema. Dapat nasa gwardiya yan, nasasawayon niya yan, taan per yan duman sa mga nainot ng nakapila. Ako nga ni, nagbigay na duman sa mga gurang, sa senior citizen, sa pakubanan mo nga ni ang gwardiya. Ano? Manager mo. Ang gwardiya kaya? Araw kaya. Sa luwas. Pakubanan mo. Dahil man mamamantinir digdi, ang katuninungan, kanlambang saro. Ay talagang magiging maribok yan kung may mga nagpaparasingit-singit. Dahil pwede kayang parasingit-singit na yan. So, empleyado kaya nga ni, may pila-pila, may numero pa. Manaw nga ni, nanti ka mong numero, mga guard, sa mga kliyente nindo, first come, first serve basis dapat. Ako nagpahunod nun duman sa mga nagsingit na senior citizen. Ayo. Priority lane yan, dapat, nasa priority lane yan. Mayo naman priority lane. Yun na mga panahon ba yan nangyayari. Ano na tayo, dapat ang kada. Itong hubin, nasa DSWD, kahubin-hubin pa. Suminingit bigla. Ay, sa regular transaksyon. Ay, inda ko. Sige na, oras na para mamaaram kita lit. Pambihira niya kung buhay yun eh. Param na, bad may blood ka pa. Ang BP mo pati nasa 180 over 90. Pambihira. So, halidigdi sa sentro ka na Siyudad kan Iriga, sa tubangan mismo kan pinagpipilahan na bangko kan gobyerno. Ini man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Salamat na Maraya. Antes ako magparam, sabi ni Hermanang Monica, nakapatulong bakuna na pala siya, no? Kabali nitong booster shot siguro. Marayan, keep safe and healthy always, Hermanang Monica Perique. And sa mga parantabay ta pala, dahil ta pa nababati so iba. Kaya bati untaman daw so iba tang mga parantabay. Yaon baga dyan si Mr. Si Pretty Boy Villagomez, Sir Pretty Boy Villagomez and Mrs. Villagomez and family also listening, watching right now. Thank you so much. Si Isi Onuela Bermido also watching. Bernard Romero Baracina, Mr. Sahar Tihada also watching. Sir, thank you so much. Sabi niya, good morning. Okay, good morning man. And si Mr. Hector Tan Yuri, si Mary Yuri also watching, Imelda Tumon, si Mrs. ni Paring Cha, Binaobra, si Mr. and Mrs. Rodel Binaobra also watching. Si Yaon sa Balatan, permi na to. Gina ito, no? Ablon, di ba? Also watching. Thank you. Salamat po kasi ito pagantabay. Sangarang kan sa kuyang partner. Ang pinaka-talented, pinaka-gwapo, pinaka-sikat na DJ. Sa Rinconada, paring Chabin Obra. Sa information, Jimmy Guanzon, Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Uy, kung nailing mo tong picture na pigpost ni Ma'am Kayla, ano? Itsura kan mga international anong apot yan sa beauty pageant, ano? Ay ara yung maray sa pupurmawa ni Ma'am Kyle. Ay mauhulog pa sa silpong ko. Katututot. Itan, nyako. Ano man nyako ni man
Mauhulog pa sa cellphone ko. Si Ma'am Kayla pala niya ako. Iniuli ko itong nagkandidatong taga Pilipinas na pambato ta sa ano to. Si Beatrice ano to. Luigi Beatrice. Paggiling ako sa ngaran Kayla. Si Ma'am Kayla pala niyo. Lupit. Talagang yan ang sinasabing pagtagabuhi lang gayon. Yan. Bueno mga togang sa transmitter Joanna Divilla, Aldrin Orlanda sa information sa lawas.